Nā noho tonu ki te ao mātauranga, he 24 tau kua hipa, ā, kua tuwhera anō ngā tatau o Tīpene. Kaua ki ngā tauira hou, engari ki ngā tauira o mua me ngā kaimahi hou. He whakakotahitanga hei tuku karakia mō ngā whare hou e rua, arā a Whitiora me Waitoa. He mea nui tēnei i mua i te kuhunga atu o ngā tauira hou mō te hōpuni tuatahi hei te wiki e tū mai nei. He whai i te kōrero, he hokinga whakamuri kia kōkiri whakamua. I haere ake a Lineni Tuitupou ki te pōhiri nei. Kua hoki mai anō ngā tama tāne o mua ki Tīpene. Harikoa ka tae mai te, ngā tino pakeke o tā tātou kura hoki. Nā, ko Brian Old mā, ērā momo tangata e mai rā anō e kaha ana ki te tautoko tā tātou kura. Ka hoki ngā mahara ki ngā wā o mua. Kei te kite atu au ētahi o ngā tauira tawhito kei te whāwhā ki te rautau. E, kei whea mai tēnā? Kei reira mātou e haututū ana, because you're all 3 too thick. Koia nō te iwi nei e kōrero nei mō 3T, 3E, 3E. E, waimarie au, I te kōhanga tō au i taua wā. Konei anō, ka whai tuakana, whai taina, whai hoa. Me te aha, e noho pēnā tonu ana tae noa ki ēnei rā. Ka rere tonu ngā mahara kia Kīngi Tuheitia Pōtatau Te Wherowhero Tuawhitu. Ka tae anō mātou ka tukuna atu te Kīngi Māori kia takoto mai i tōna takotoranga. Ā, ko hoki nā mahara ki a ia, kuraina i konei. Koirā te whakaaro nui, te mea tuatahi ka whakaaro au me te, me te āhua pouri anō te, te ngākau. Kua tuku i ngā karakia mō ngā whare hou e rua, ko Whitiroa me Waitoa, ngā whare akoranga hou mō ngā tauira e heke mai nei. He hōnore nui tēnei mōku, otirā mō mātou ko tōku whānau, te tae ā-tinana mai ki tēnei kaupapa. 80 ngā tauira ka tono mai ki te uru mai ki tā tātou kura. Waimarie ā tātou tamariki te anga whakamua i roto i te kura o Tīpene. Kua mōhio rātou he taonga rātou. Kua pōwhirihia ngā kaiako hou, kua whakamānawahia ngā whare hou e rua. Ko te anga whakamua ināianei kia whakarite tēnei kura mō ngā tauira ka tīmata a tērā tau. Ko te mea nui, ko te taha ki te mātauranga, ko te taha ki te hākinakina anō hoki, koina pea ngā take e rua kua hoki pēnei mai au ki te ao o te kaiako. Ko te hiahia kia whakahoungia anō te kura, he wāhi, hei wāhi ako mā tēnei reanga ki te piki ake nei. Ka waiho mai ngā whakarerenga iho o Tīpene mō ngā whakatipuranga e whai ake nei. Lineni Tuitupou, Te Karere.